Enyaga twatiga na Canada ye mwaki unduria komaga na kagamukira ukauriro thimu orio kana ni waigua oria ndakigwatia tinganje barafu waganda kwiguru mumenyo mokana mutikanyona iraiwega iria turi na geragira uragira ujoria wokira jitagwo kigomo watibona na diuma Kristo ni mwaga na mnoki yako yakwa kwa familia pende tondu Peni ni murata muno wakwa amwe na familia yao na kio ni kukaja kwa ule ndetekeria agwete ya kivuko kya gono aenda tumake na mukuru wako amure wewe aya nge aiye tukomwe tare kwa bicheri ndo leo nakataitake ni aramenya haria muri na ndio yule kwa tukahera mariko wake hala ogwo ndio soka baka Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabo merikihara na demuhonoku. Murega mwathani agoco gitagwo mbere wa Kibathi kana soso wa Nairobi. Murega gitagwo one of the twin sisters. Yeah, gitagwo Waithera. God bless. Bwana asifiwe. Gitagwo Sani Mwangi na bado nako inadi Murugi. God bless you. aidika muratirire ona mwewe tareto gutire hatu muraya tondu tukuinira kigoco turobe tuine kigoco kimwe na ngaru ya ju oria kumwiraga mucoke muine wanyu kundu na mundu agaithania nini tutagwo Kariuki nikumurathi Kariuki aini mwikare wara ngaru ya ju ndio weharĩrie tondu no hatogoria kigoco uguo akorwe pampa tu pampa haya uguo no maretwo tu kwanza. Haleluya. Je mumenya Mwathani agoco Rachel Jerry hata mwezi mama jitagwo Chege wawili ngai murathi jitagwo Duke Karaza ngai murathi. Haleluya. Jitagwo Luke Alayon ona Naikop. Bwana asifiwe. Jitagwo Mama Edu original. Bwana asifiwe. Naitwa Chris Peter. Bwana asifiwe. Joseph Murwaru family gay na hinya. Mwathani agoco jitagwo Mwangi wa Njomo ya murathime. Mwathani aroco wa Kafura Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi jitagwo Jane Koge ndi muhonoku ni nyaka Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Aya guoko na iguru guo mwathani agocwo jitagwo Gachara arametagirira Ngai marithia na matikanoga marimbuka gotake. God bless you. Mwathani agoco jitagwo Jerry Kairei ngai amurathime. Bwana asifiwe. Jitagwo Wasaimo Mwathani amurathime. Thank you so much. Sabe no takata. Retakadete. Kana wewe ingine. Ngai tu. Ndani kanyeri na ndagi no tondu no twake ringi kaiga ngaru ya gukite tugi atiriri mekuru yarikana irema shenene ha ndeya gaiwa kwani ndikanore ko cheru ya hinya kwinkaru tondoya na Moses wa Juda marendo haja na kutungatiri. Thank you so much. Hena ndo matego etete ya toka tuitenga tobe maine kigoco. Okay. Ni sawa roici ni sawa. Ati mabe maine kivugo kimwe kimwe toka tuitenga roia oria kwa gituika mucembe uria arekire Mombatha. No mwega. Haya sawa kasia.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Kezia wa Kariuki. Akire mũndũ ũngĩ baraiganĩte. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Betty Bayo. Now DJ